Kan dihlak thazaang lak dingah kaa thimmi Baibal hmun hnih ah si ko rel ko lai. Rom dal 14 caang 17nak Pathian pennak cu ei le din menmen hi a si lo, Thiang Thlarau pekmi dinnak le daihnak le lawmhnak tu hi a si deuh. A pahnihnak Korin cakuat pakhat dal li caang 20. Zeicahtiah Pathian pennak cu holh sawhsawh le bia sawhsawh men hi a si lo. Pathian pennak cu thil ti khawh ṭhawnnak pei a si cu. Cathiang kan relmi Bawipa in thluachuah kan pek piak ko seh. Thawngṭha bia chimnak caan ṭha ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat. Tu bantukin caan ka hman khawh nakhnga caan a ka petu, a ka serpiaktu, ka rianṭuan hawi kan u le kan pa le cung zong ah lunglawmhnak tampi ka ngei. Ni thaizing ah hin thawngṭha chim dingah kan zapi caah thazaang si hram seh tiin tlangtar ka duhmi cu vancung pennak ṭhawnnak timi hi chim kaa timhmi si. Vancung pennak ṭhawnnak. Hihi Khrihfabu tuanbia hoih deuh in hin chim deuh kaa zuam lai. Baibal tuanbia kan zoh tikah hin Rom pennak aa thawk hi BCE 27 hrawng ah a si i BCE 23 hrawng ah hin Rom pennak le Bawi Jesuh Khrih a chuah kan zoh tikah hin Bawi Jesuh Khrih hi BCE 4 hrawng ah a chuak i Rom pennak aa thawk in kum 20 le kum thum aa dan tluk ah hin Jesuh Khrih hi Rom pennak tangah hin a rak chuakmi a si. Bawi Jesuh Khrih hi vawlei a rak chuahnak kan zoh tikah hin vancung pennak vawlei ah tlunter dingah a rak chuak ti kha kan hmuh. Cucaah vancung pennak le Rom pennak hi sengtlai in a kalṭimi an si. Vancung pennak muisam le sining hi Rom pennak nih hin a fianter khun tiah ka ruah. I ka rel pah ah hin ti sermon kaa tim pah khua ka ruahmi cu vancung pennak Bawi Jesuh Khrih nih a rak ratpimi Pathian pennak kan timi hi Rom pennak hi hi pennak a karh ding ah hin vancung pennak a karhnak ding ah hin hi Rom pennak hi Pathian nih a rak hman ko hi ta ti zong ka thinlung ah a chuak. I Rom pennak aa thawk in a hmasa bik Rom siangpahrang cu Caesar Augustus a si i amah hi BC 63 ah a chuakmi a si. BC 27 ah hin Rom siangpahrang a rak ṭuan i AD 14 ah a thi. I Bawi Jesuh Khrih a chuah lio ah hin amah hi siangpahrang a rak si. Kum 40 ringlo Rom pennak a uktu a si i Augustus nih Rom pennak kum 40 a uk chungah hin a lamkip in Rom khualipi hi Rom pennak pi hi ṭhanchonak a rak phakpi hna. Ca lei siseh, nunphung lei in siseh, thil le ri inn le lo tibantuk a phunphun in minung khuaruah ning lei zong ṭhanchonak tampi a rak sersiam. I Augustus nih hin Rom pennak a feh khawhnak hnga biaknak kan timi zong hi tha a rak pek i cucun uknak zong kha amah nih a rak tlaih chih. Augustus cu a nunnak ah a ummi pakhat cu amah nih a ruah cangmi midang ca thil ṭha tiah tuah aa timh tikah hin amah lungrinh in hin tuah a duhmi zong kha a si. I Rom khua, khua ah hin inn ngan pipi a sak i cu inn ngan pipi sak khawhnak ding ah hin ngunkhuai kan timi a khun zong kha tampin fakpin a rak kholh hna tikah hin Rom pennak tang rak ummi Judea ram vialte si hna seh Rom pennak tang ummi mipi hi an re a rak theih lio caan a si. Sal zuatnak zong a tuah i cu sal zuatnak thawngin Rom mipi caah hin mirum tampi caah hlawknak zong kha a rak um. Cu bantukin Augustus nih a ram a ukning leadership style cu siangpahrang cozah bayin sanit timi kha a si i Augustus nih hin Galilee peng a uktu ding ah hin hi lio caan ah hin Herod Herod Antipas timi siangpahrang a chiah. Herod a thih ahcun a tefa hna nih khan cucu an chan ṭhan ding kha a si. I kan Bible ca Luke dal hnih ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih hrinnak kong kha aa ṭial i Siangpahrang Augustus nih a ram chung dihlak ah milurelnak caah min a thlakter hna lio caan kha si. Cu lio ah cun Joseph le Mary Bawi Jesuh Khrih a nu zong kha Bethlehem ah min thlak ah an kal ti kha kan Bible caah kan hmuhmi si. I Augustus nih hin Rom pennak a feh khawh nakhnga biapi bikin thil pathum a rak tuahmi um i a pakhatnak cu senator timi a ṭhet hluatdaw amat kan ti lai a thim hna i cu pawl hna caah cun rangcitnak puai ti bantuk zong hi an i nuamh khawh nakhnga a rak tuahpiak hna. Cun Rom rammi sinak citizenship zong a ser i covo tinvo ti bantuk kha hleikhun in a pek hna. A pathumnak ah cun Rom ralkap bu kha a ser i cucu ṭhawnter aa zuam. I lahkhah ti bantuk, laksawng ti bantuk tampi a pek hna i kum 20 le kum nga chung ralkap Rom ralkap a ṭuanmi hna kha cu vawlei hmun ṭha ti bantuk zong kha a pek hna i cucun Rom miphun sinak zong kha a coter hna i miaknak tampi kha Rom ralkap zong kha rak pek hna. I Rom uknak pennak hi kan zoh tikah hin atu lio kan Kawlram ralhrang uknak he hin aa khahnak tete hi a um len. Hriamnam bochan in mizapi an uk, anmah duhning lawng in khua an khan i rian an ṭuan. An ralkap thazaang an ṭhawnter i ralkap thazaang ṭhawnter kha an i zuam bikmi a si i chankhat hnu chankhat anmah tefa chung lawng tein anmah ralkap chungin pennak kha tlaih peng kha an duh. Cu bantukin anmah ralkap chungin caan sau deuh ṭuanmi paohpaoh hi hmun ṭha, vawlei ṭha ti bantuk kha an i pe ti khi zong kha nihin ah kan hmuhmi si. Cucaah Rom cozah nih misual mi hna cu vailamtahnak cungah a thlai hna i a thah hna tikah hin hi vailamtahnak phung kan timi zong hi amah nih Rom cozah nih thokmi si loin Persian siangpahrang nih 6th century BC hrawng ah hin a rak thokmi a si i mithahnak dingah a rak hmanmi si. Cucu Rom cozah nih hin a zoh tikah hin ka ukmi mipi nih rak ka ṭih hna seh, rak ka do ngam hna hlah seh ti ruangah hin hi vailamtah phung zong hi a hmanmi si ti kha kan hmuhmi si. I kan Bawipa Jesuh Khrih cu Rom pennak tangah a rak chuah tikah a thih tiangte Rom pennak tangah hin a um. Rom pennak he ṭhen awk ṭha loin a um i a hnu bik ah Rom ralkap nih vailam cungah an thah. Bawi Jesuh Khrih nih a ratpimi pennak cu Pathian pennak, vancung pennak a si i cucu minung thinlung in aa thawkmi pennak, Pathian nih a ukmi thinlung pennak a si. I duh a nung ngaimi cu vancung pennak, phundang in Pathian pennak kan timi hi a muisam taktak zeitluk in dah duh a nun ti kha Rom pennak nih hin tampi a fianter. I Luka dal 17 cang kulnak ah hin Farasi pawl kha an ra i Bawi Jesuh Khrih kha vancung pennak zeitik dah tlun lai ti an rak hal. Bawi Jesuh nih timi hna cu zeitintiah Pathian pennak cu hmuh awk in a ra lo. Ahohmanh nih zohhmanh hika ah a um hi khika ah a um khi an ti kho lai lo ti. Pathian pennak cu nan chungah pei um cu ti. Bawi Jesuh Khrih a ratpimi pennak cu chunglei pennak, thinlung pennak, Pathian i ukmi thinlung kha a si. Pathian pennak kan timi cu Jesuh Khrih zumhnak in aa thawkmi chunglei pennak si cucu thlaici he aa lo. I thlaici kan tuh tikah khin vawlei ah vawlei kan khor i vawlei ah kan tuh i thlaici cu a thi, a thu a man, cu hnu ah a muru tein khin a zim te aa sem i cu a zim nih cun vawlei a hakmi kha a pemh. A pemh hnuah thlaizim te cu vawlei leng ah khan a chuak i a hnu ah cu a ṭhang i a cang i a ngan i thingkung ti bantuk a ruang hna kha a zam i a hnah an corh i a thei a tlai. I cu bantukin vancung pennak kan timi zong Bawi Jesuh Khrih kan zumh tikah hi minung Khrihfa mi hna kan chungah hin cu pennak cu a um i cu pennak cu um sawsawhmi si loin cu pennak cu kan nunnak kha duhsah in a thlen i cu pennak nih cun kan thinlung ruahnak nunning thar ruahnak thar sining thar nunning thar kha a chuahter i vawlei cungah hin thil ṭha a chuahtertu pennak a si. Rom pennak nih a kan hmuhsakmi cu mah zawn lawng ruahnak thil pakhat khat duhmi hmuh khawh dingah khan hramhram in Cucu hriamnam he siseh, lak chuh, sifak santlai lo thazaang ngei lomi hna kha namneh le mah miaknak sal te bantuk mah hlawknak caah hman kha a si. Cucaah hin Rom ralkap hna an nunning hi kan zoh tik he Luka dal thum cang 14 ah kan hmuhmi cu tipil petu Johan nih hin vancung pennak kong thawngṭha biatak te a rak chim lio ah hin Rom ralkap pawl kha an ra ve. An rak ra i tipil an in cuahmah tikah nan sualnak i ngaichih u. Tipil ing tuah u a ti hna tikah Rom ralkap pawl an timi cu kannih tah zeitin zei kan tuah awk dah a si tiah an ti ve. Johan cu an hal tikah Johan nih a timmi hna cu ahohmanh hramhram in tangka va chut hna hlah u. Va tlerh khon fawn hna hlah u. Nan lahkhah ah khan nan lung va tling ko. Vancung pennak nunning le Rom ralkap hna Rom pennak nunning kha aa lingtalet. Aa dang tuk timi kha hika hin kan hmuh aa ralkah. Bawi Jesuh Khrih zong nih Matthai dal 20 25 ah a chimmi cu vawlei cungah cun nan hngalh bantukin bawi nih an ukmi hna cu a lal in an lal hnawh hna. Cu lio i pennak cu Rom pennak tangah an rak um lio caan si. An hruaitu hna nih khan an hruaimi hna cu a uk in an uk tawn hna. Sihmanhsehlaw cucu nannih cu nan si awk si lo. Hika hin Bawi Jesuh nih a biaki ah a langhter lengmang cu vancung pennak nunnak te kha a chim lengmang. Vancung pennak nun cu Bawi Jesuh Khrih nih Matthai dal nga chungah hin fiang te a chim i a sau tuk caah a cung bik te lawng kha ka rel lai. Mi chambau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta si. Vancung pennak chungah cun sifak santlai lo minau ta nih hin covo kan ngei. Vancung pennak chungah cun namnehmi hna, hlawtmi hna kha dirhmun an ngei kho ve. Vancung pennak tlunnak hmun ah cun misual mipalh hna kha hnon si loin hlawt si loin an lung an i thleng i mithar sinak an ngei. Vancung pennak tlun tikah hin misual mi hna nih an sual an i ngaihchih i nunhlun kha an kaltak. Rom phung ah cun Rom pennak nih misual mi hna cu tlaih i thah a si. Vailam cung bak ah thlai a si. A fak bikmi hremnak vailam cungah thlai rak si. Sinain vancung pennak cu misual mi hna tu kha kawh an si, kawl an si. Misual mi hna nih vancung pennak an co tikah hin an nun aa thleng. Cucu keh le or bantukin aa dang. Vancung pennak cu dawtnak, daihnak, dinnak kan timi lawmhnak ah khan hram a bun ti kha kan hmuh. Rom dal 14 cang 17 ka rel cangmi ah khan Pathian pennak cu ei le din menmen hi a si lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak, daihnak le lawmhnak tu hi a si deuh. Rom siangpahrang Caesar Augustus a thih hnu ah hin Tiberius timi hi AD 14 in Rom siangpahrang a hun si i Tiberius nih hin Pontius Pilate hi a panganak Judea ram uktu bawi ah a chiahmi a si. Bawi Jesuh Khrih bia a ceihtu Pilate siangpahrang pa hi Tiberius timi Rome siangpahrang nih hin Judea ram uktu ding ah a panganak a thimmi si. Bawi Jesuh Khrih cu a phunhawi Judah mi tlangbawi upa pawl le Sanhedrin bu pawl nih Judah siangpahrang ka si aa ti tiin an report. A hnu bik ah Pontius Pilate hmai ah biaceih ding an chuahpi. Judah mi nih hin kan theih cio bantukin profet hna nih an chim chung bangin khan Messiah Pathian chiti thuhmi siangpahrang kan ca a chuak te lai i kan ral vialte a kan teipiak lai. Rom pennak zong hi a tei lai tiah an rak i ruahchan. Rom kut tangin luat hi an rak duh tuk. Asinatein Jesuh Khrih cu an i ruahchanmi Messiah dirhmun kha a rak ra ti lo ai. Annih an i ruahnak ahcun political Messiah kan ti lai. Ramkhel lei ah hruai khotu ding, luatnak a petu ding hnga Messiah khamhtu, chuahtu, chanhtu dingah an rak i ruah nain Jesuh Khrih cu vawlei a rak rat taktak tikin tangdor tein Bethlehem cawrawl kuang sifak santlai lo chungkhar tein rak chuak ai. Cu tikah an cohlang kho ti lo. Judah miphun i Jesuh Khrih cu vawlei pennak khamhtu in an orh lio ah Jesuh cu vawlei sualnak, vawlei cung minung vialte kan sualnak tu kha lakpiak dingah, thihnak teipiaktu dingah, zungzal nunnak petu ding tu in a rat tikah Judah mi cu an buai. Pontius Pilate nih Jesuh Khrih cu bia a ceih tikah thah awk tlak a sinak a sual kha a kawl i a hmu bak lo. Jesuh Khrih cu a rak chuahkehnak, a rak ṭhannak, a rak tlonlennak Galilee minung si ti a theih tikah cu lio i Galilee ram, Galilee peng a rak uktu cu Herod Antipas a si. Cu tikah cun Herod sinah cun biaceih dingah a sual hmuh lo ruangah a kuat. Herod zong nih cun bia cu a hal i Jesuh hmuh cu a rak duh tuk i Jesuh Khrih a chuah ka hrawng ah khan siangpahrang dirhmun a ka chuh sual lai tiin thah ah a rak kawlmi kha si. Jesuh a hmuh tikah hin bia a hal len zongah hin Bawi Jesuh Khrih nih a let lo. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih a rak ratpimi pennak cu hi vawlei pennak bantuk kha rak si lo tikah khan an i fiang kho lo ti kha Bawi Jesuh zong nih a theih. Cu tikah Herod zong nih cun a sual cu a kawl i a hmuh khawh lo tikah Pilate sinah cu a kuater ṭhan hna. Pilate siangpahrang pa an tuah awk thei ti lo. Zei ruang dah bia a ceih ti ahcun Bawi Jesuh Khrih a phun hawi Judah mi, Farasi, Sadusi mi, biaknak a ṭanh ngaimi hna nih kan biaknak phung a buar, Moses nawlbia a hrawh. Amah hi Pathian fapa ka si aa ti. Amah hi Messiah ka si aa ti ti kha an cohlan khawh lo bikmi in sual an puh tikah Judah siangpahrang ka si aa ti ti kha an biatlaih tleng si. Cu tikah Pilate sinah a phak tikah a donghnak ah Pilate nih Jesuh Khrih bia a hal ṭhan i Judah siangpahrang cu na si maw? Judah siangpahrang cu na si maw? Jesuh Khrih nih a lehmi cu kei ka pennak cu ti ka si ka si lo zong chim lo. Kei ka pennak cu hi vawlei ta hi a si lo. Kei ka pennak cu hi vawlei ta hi rak si sehlaw cu Judah mi nih an ka tlaih khawh nakhnga lo ka zultu hna hi he tiah an cawl ve hnga. Kei ka pennak cu hi vawlei ta hi si lo. Jesuh Khrih zultu 12 lak i Zebedee fapa hna nu zong nih hin Jesuh hi siangpahrang khamhtu uknak petu ding ah hin a ruah i Jesuh Khrih kha voikhat cu a fapa le pahnih hna caah hin ṭhutden a rak hal bal. Siangpahrang na si tikah ka fapa pahnih hna hi na orhlei le na kehlei ah ṭhutnak dirhmun na ka pekpiak nak hna atu tein bia ka kamh ti si. An mawh lo. Jesuh Khrih nih le Messiah Pathian fapa ka si ti kha a chim. Asinain an rak orh ning ah aa dan tuk tikah khan Jesuh nih a timi cu nan ka halmi hi nan hngal lo. Jesuh cu Pathian nih vawlei sualnak kalpitu, vawlei misual vialte khamhtu ding le zungzal nunnak petu dingah thihnak teitu dingah a donghnak ah vawlei a tei i lei le van uktu bawi zungzal a hmunmi pennak derh dingah vawlei ah a rak thlahmi a si. Pilate nih Jesuh Khrih cu vailamtahnak cungah thah dingin donghnak bik ah nawl a chuah i Rom ralkap pawl nih Bawi Jesuh Khrih cu an tlaih i vailam ah an thah taktak. Vailam an thah taktak tikah hin cun zultu 12 hna zong kha lungawṭawm in an um bak. Zei ruangah tiah cun Jesuh Khrih an rak zulh tikah hin a ruang tampi rak um. Judah Iscariot hna nih cun phaisa hmuhnak ah a rak zulh. Mi tampi nih Jesuh Khrih nih hin ral a kan dohpi lai tiin ruatmi zong tampi an rak um kho. Jesuh Khrih an vun tlaih i an thah taktak tikah hin Rom ralkap nih an tlaih an thah tik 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 ahcun lungawṭawm in an um. A tho taktak hnga maw? A rak chim chung bantukin hin a tho ṭhan taktak hnga maw ti kha lungawṭawm in an um. Thlankhar lung a vun i thawn i thlan chungah Jesuh Khrih ruak a um ti lo. Thihnak in a vun tho ṭhan. A thawh ṭhan hnuah a zultu hna sinah aa lang i ni 40 chung a thawh ṭhannak tette kha a hmuhsak hna. Cu ahcun Jesuh Khrih nih a zultu hna cu nan sin i ka rak um lio i kaan chimhmi hna kha mah hihi hrim hi a si. Moses phungbia chung le profet hna nih an ṭialmi chung le Salm chungah keimah kong an rak ṭialmi vialte cu a tlin dih awk a si. Messiah nih cun sifahnak kha a in lai i nithumnak ni ah thihnak in a tho ṭhan lai. Cun amah min in sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak kong kha Jerusalem in aa thawk lai i miphun vialte hna sinah chim a si lai tiah aa ṭial. Nanmah hi cu tette cu nan si tiah Jesuh nih a thawh ṭhan hnuah a chimh hna. Bawi Jesuh Khrih nih hin a zultu hna cu khuapi chungin khan a chuahpi hna i Bethany khua tiang a kalpi hna. A kut a hler i thluachuah a pek hna. Thluachuah a pek hna lio ah khan an mit hmuhka te ah cun vancung ah a kai ti kha Bible ah kan hmuhmi si. Bawi Jesuh Khrih kha vancung ah kai. Amah cu an biak i lunglawm ngai in Jerusalem ah an kir. Jesuh Khrih vancung a kai hnu ah amah a zummi kha nikhat hnu nikhat an karh. Jesuh Khrih nih a cawnpiaknak kha an ruat ṭhan i Jesuh cawnpiaknak a zummi Khrihfa an karh thluahmah. Jesuh Khrih a zummi pawl kha midang nih Khrihfa an ti hna. Khrihfa mi cu an karh chin lengmang tikah Judah mi tlangbawi pawl le Sanhedrin bu upa pawl cu lungrethei awlokchong in an um ṭhan. Jesuh Khrih a tho ṭhan timi kha cucu cu an cohlan khawh lo bikmi kha si. Cu a tho ṭhan ti a chimmi hna kha cu an tlaih hna i an hrem hna. Thong ah an thlak hna. Cucaah cun Jesuh Khrih vancung pennak thlaici kha a chungah um cangmi hna nih an i ṭhutpi kho ti lo. An um sawsawh kho ti lo. Thawngṭha an chim, tette an khan. Cu vancung pennak hi a um sawsawhmi si lo ti duhnak kha si. Vancung pennak a comi hna cu thil ṭha tuah ding an tho zungzal. An cawl zungzal ti duhnak kha. Cu tikah cun zeitintiah Jesuh Khrih kan thah khawh ahcun a dih dih ko lai ti an rak ruahmi kha Jesuh Khrih a um lo hnu tu ah khan an karh chinchin tikah khan Jerusalem khua Judea ram le Samaria ram in Rome pennak tiang kha cul ṭhan. Jesuh Khrih zultu pawl cu Judah mi pa pawl tlangbawi pawl nih cun he ti an tlaih hna i an sual an kawl hna. Stephen zong an tlaih i lung in thi lak an cheh. Moses nawlbia na buar an ti, kan biakinn hi na thurhhnawmh an ti. Siangpahrang Herod zong nih Khrihfa mi kha a hrem ve hna. An hrem hna ning kha fak chinchin. Herod hna nih cun Johan a nau Jeim kha a tlaihter hna i Jesuh bantuk khan ṭih hna seh tin vailam a tahter ṭhan hna. Khrihfami pawl cu fak deuh in an hrem deuh hna paoh ah hin an karh deuhdeuh ti si. Cu Khrihfabu tuanbia umtuning kan zoh tikah khan an ral a ṭha chin. Voikhat cu council pawl hmai ah hin Judah mi Farasi a simi anmah Farasi mi lakah hin an hmaizah ngaimi Gamaliel timi a um i a diar i a chimmi pakhat cu hi mi hna hi zeihmanh ti hna hlah u ti anmah um in umter ko hna u zeicahtiah hi khuakhannak Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan timi Jesuh Khrih kong an chim lengmang mi hi khuakhannak hi rianṭuannak hi minung sermi men a si ahcun a dai ṭhan ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian sin a rami si tu ahcun nan tei kho hlei hna lai lo. Pathian nan doh le lam ah a cang lai tiah ruahnak rak cheuh hna i cu hnu cun cu ruahnak cu an cohlan i zultu lamkaltu pawl kha fung in an tuk hna i hi hnu thawk in Jesuh min in bia chim ti hlah u ti an thlah hna. AD 64 a phanh tikah hin Rome siangpahrang cu Nero a si. Rome khualipi cu zan khat cu mei nih ṭhalo lakin a kangh i niruk le zan sarih chung mei nih a kangh. Rome khuapi pathum i an quarter pawl zong kha a ciam. Mizapi lei nih an chimmi cu hihi Nero siangpahrang nih a khanghmi si ko tiah an ti. Zeicahtiah Nero a sining an chim tikah hin mei aa hliomi a kangmi kha a zoh tik hin aa nuam an ti, a diriam an ti. Cu tikah hi amah nih khanghmi si ko lai ti kha an ti. Nehru nih Khrihfami nih an khanghmi si tiin Khrihfami sual a puh hna tikah cu ni thawk in cun nan tlaih hna lai i thong ah nan thlak hna lai, nan hrem hna lai ti kha nawl a chuah i cu ni thawk in cun Khrihfami pawl cu an hmuhnak paoh ah hin Rome ralkap pawl nih siseh, Judah mi nih siseh, a phunphun in an tlaih hna i an rak hrem hna ning kha chim hau lo kan theih dih. Cheukhat cu cakei chiandeih an sehter hna i bawlung kun ah khin cu ahcun puai zoh bantukin an zoh. Cu bantukin cheukhat cu chiti in an reu hna, hluah in an cheu hna, cheukhat cu zinan ek an thu hna i meitung in zan khuadei an nun bu bakin an rak van hna ti si. Cheukhat cu sio in an sio hna, an thlai hna. A phunphun in Khrihfami kha Nehru nih hin a rak hrem hna i Khrihfa timi hi an ci ka hmih hna lai ti a rak i ruah. Asinatein an hrem hna deuhdeuh ah hin Khrihfami hi zeitindik Khrihfa thawngṭha a karh deuhdeuh i Khrihfa hi an rak tam chin. Vancung pennak ṭhawnnak kan zoh tikah hin vawlei cungah a rak ṭhawng bikmi Rom pennak hmanh nih a rak hrawk kho lo, a rak tei kho lo, a rialdip kho lo vancung pennak a co cangmi hna nih cun thi an ngamh. Vancung pennak a co cangmi hna nih cun hrem an ngamh, thongthlak kha an ngamh. Cucaah Paul zong Rom nih a hngawng, Rom ralkap pawl nih a hngawng an rak cik. Cu bantuk Peter zong kha vailam ah bingtalet in Rom ralkap nih an rak thahmi kha a si. Korin kuat khat dal li caang 20 ah khan zeicahtiah Pathian pennak cu holh sawhsawh le bia sawhsawh men hi a si lo. Pathian pennak cu thil ti khawh ṭhawnnak pe si cu. Ka bia donghnak lei ah AD 312 a hung phanh tikah hin Rom siangpahrang cu Constantine the Great a si. Hi lio caan ah hin Rom pennak chungah hin ramchung ral civil war a rak thawh lio a si i Constantine cu zeitindah Rom pennak hi a feh khawh lai ti kha a lungre a rak theih lio caan si. Zan khat cu aa hngilh lio ah mang a manh i a mang ah cun nika ceu ah khin vailamtah tung le Greek biafang pahnih aa ṭial kha a hmuh. Cu Greek biafang pahnih i a sullam cu Khrih ti a si ti si. Cu hnu a nilinak ah Constantine cu raltuk ah a kal i hriamnam le phaw pawl ah khan vailamtah hmelchunhnak a mang i a hmuhmi kha a hman i ral cu a tei taktak tikah khan a Khrihfa biaknak timi vailamtah hmelchunhnak hi mihi hi teinak a si lai ti a ruah i AD 313 ah hin Rom pennak dihlak kha state religion ah khan a thlen i Khrihfa biaknak ah khan a rak ser ti kha kan hmuh i Rom pennak cu Khrihfa biaknak ah a hun i thlen tikah a ṭhatnak tampi um nain a derthawmnak zong tampi um ve ti kha tuanbia kan hmuh. A ṭhatnak leng kan chim ahcun Khrih thawngṭha bia kha fawi tein vawleipi ah hin a karh khawh ti si. Rom Rom siangpahrang a rak ṭuanmi hna nih hin Rom khualipi hi hmunkip in rat khawhnak kal khawhnak timi lam le sul kha ṭha tuk in an rak tuah i Khrihfa ram ah aa thlen tikah cun fawi tein thawngṭha kha a karh. A chiatnak lei in kan hmuhmi cu Rom siangpahrang ṭih ruang menmen ah khan a phung men in Khrihfa khan rak tam tuk i Khrihfa mui kha rak chia tuk ve ti kha kan hmuhmi si. Cucaah biadonghnak ah chim ka duhmi cu atu lio kan ram sining kan zoh tikah hin kan Kawlram chungah a ummi rammi hna hi covo tinvo hi kan ngei lo chin lengmang. Zei cu, zeidang cu chim loin minung nih kan herh bikmi electric mei hmanh hi hi tluk nilin khua al ah hin duhdim in kan ngah kho lo. Cu bantukin thil man nikhat hnu nikhat in an kai i khualtlawn ah mah le ram cia chungah mah le pengtlang chung lila hmanh ah hin thinphang thlalau in khual kan tlawng. Kan mino hna zong nikhat hnu nikhat in kan ram an chuahtlak. Zeitik ah dah kan umnak cio ah hin ral a thawh te lai ti hi kan lungkil te khin cun kan ruah cio ko. Kan Kawlram ah hin dothlennak a thawk ti khin zeitik ah dah kan umnak te ah hin ral hi a thawh ve te lai ti cu kan ruah cio mi si. Mi tampi nih Kawlram cu ṭihnung le thinphannak hmun in hmuh cio a si. Sihmanhsehlaw Khrihfami kan caah hin kan Khrihfami Jesuh Khrih a zummi hna kan caah hin cun Pathian pennak, vancung pennak kha kan chungah a um kha kan philh lo a herh. Hi lenglei pennak a ṭhawng deuhmi nakin chunglei pennak Pathian i ukmi thinlung kan ngeih kha philh lo ding a biapi taktak. Khoika kan phak zongah zei bantuk ram ṭha ram chia kan um zongah hin kan thinlung Pathian nih a pen lo ahcun cucu a poi deuhmi cu si. Cucaah cun kan Kawlram chungah hin khua kan sak zongah hin Pathian pennak covo a ngeimi kan si. Pathian pennak chungah dirhmun ngeimi kan si ti kha i hngal hna usih. Pathian pennak kan sinah a um. Pathian pennak cu zeitluk hmanh in Rom nih do ko hmanh selaw Rom pennak nih a hrawk kho lo. Rom pennak pi nih a rak phur kho lomi pennak vancung pennak si. Cu pennak cu a ngeitu, a cotu, aa nunpitu kan si. Cu pennak cu um sawsawhmi si lo. Cu pennak cu thil ti khawhnak ṭhawnnak ngei. Cu vancung pennak cu chunglei ah lawmhnak, daihnak, dinnak a um i Pathian sin rami daihnak nih a ukmi thinlung si. Cu vancung pennak cu kan co. Cucaah kan ram cu zeitluk hmanh in buai ko seh, kan ram cu zeitluk hmanh in rawk cuahmah hmanh selaw Pathian sin a rami daihnak shalom taktak a cotu Khrihfa kan si. Kannih caah cun vancung pennak nunnak nih ṭhawnnak a pekmi kan si. Kan ram cu zeitluk hmanh ṭhat lonak, hrokhrolnak nih khuhchilh hmanh selaw Pathian ukmi thinlung dinnak tiva a luannak hmun a ngeimi kan si ko ti kha ni thaizing ah hin vancung pennak ṭhawnnak hi kan ngei ko dakaw ti kha tawiten thazaang pek thawngṭha chim ka duhmi si. Ka chimmi a ṭhami um si ahcun Pathian thluachuah kan pek piak ko seh.